meie filmitegevus toimub päev enne maailma lõppu. Mida kannaksid sina, kui sul on aega jäänud 24 tundi elada? Võid kõike kanda. Aga läheme uurime, mida arvab meie kostüümikunstnik sellest? Mida sina kostüümikunstnikuna tahad näha selles filmis? Ime lihtne. Ma tahan näha Eesti moodi Eesti filmis. Meil on tegemist maailma lõpufilmiga ja milline võiks siis olla see mood, mida kajastatakse nii-öelda viimsel päeval siis? Vot siin kohal ma jätakski tegelikult selle asja lahtiseks ja kutsuks noori mõtlema, et kuna tegu on viimase päevaga, et mis fantaasid hakkavad lendama viimasel päeval, mida sa tahaksid endale selga panna, kui sa oled halli iireke, aga sinu sisemuses on keegi teine, siis lase tulla ja mõtle välja midagi väga lennukat ja fantaasiarohket. Aga kui raske see kostüümikunstniku töö siis tegelikult on? Et ma mõtlen, et lähed käid poest, võtad paar kostüümi ja tehtud. Et mis see siis on? Mis see siis on? Väga siuke raske töö. Räägime siis sellest, et filmis võib olla mitu tuublit. See tähendab seda, et kui nagu senaariumi, kes on lugenud, teab täpselt, et on seen, kus on üks hetk on inimene kuiv ja teine hetk on see, et ta peab olema vees. Järelikult, kui ta veest välja tuleb, on need riided märjad. See tähendab seda, et me võime seda teha vähemalt võib-olla ka 10 korda ja kõik, kes siis valivad kostüümi, võivad arvestama, et neid oleks vähemalt vaja 10 ühesugust, kui me räägime siis praegu 10-st. Alati ei pruugi olla 10, võib-olla rohkem, võib ka samas olla väga vähe. Mis on sinu üleskutse Eesti rahvale? Mõtelge kostüümide peale ja kui te ei soovi ise olla kunstnikud, aga te teate, et teie sõbral tuttaval on imevahva kostüüm, siis küsige luba ja tehke pilt ja saate kindlasti meile. Ja vaadake asja tervikuna sinna juurde ehted, kostüümid, siis ka jalanõud ja aksessuaarid. Otsime Eesti filmi Eesti moodi. Otsime ekstreemsust. Maailma lõpp siiski. Kui sul on mõni hea idee, mine filmi talgute kodu lehele ja täpsemalt juhised leiad juba sealt. Sind otsitakse. Sind, jah. Liiguta end. Filmitalgud vajavad su tugevaid töökaid käsi ja helget mõistust.